Mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi kiăng hăng tơlơi ră ruai pơdah đĭ hăng tơlơi pơhing grăp mơnit mông. Grăp ñu hlơi lĕ mơ̆ng anih ƀuôn sang ataih, ƀuôn kơbưi, mơ̆ng anih čar Thái Lan. Kiăng thâo hyu tar ƀar anih tơƀa kwar kiăng thâo klă kơ abih bang bruă kơ tơlơi hơdip. Rĭm čô mơnuih dŏ amăng tơlơi tơnap tap. Rĭm čô kual đuaĭ hyu dŏ ngă hlŭn mơnă kơ lŏn čar yua kơ plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn met wa, ră anai, sui thun jun blan laih, kơ tơlơi hơdip kơ kâo pô lĕ rĭm lu mơnuih met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ yua hăng tơlơi čruk jơlan. Anŭn lĕ yua kơ čruk jơlan kơ ta, yua kơ ta abih bang čruk jơlan kơ ta ƀu ngă ôh. Hiư̆m pă lĕ ta ƀu ngă lĕ, ră anai lu wơ̆t kơ čar Mi, wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam hơnai anŭn, pô dăng pô, pơčut dăng pô. Ayŏng pơčut kơ adơi, adơi pơčut kơ ayŏng, amĭ pơčut kơ ană, ană pơčut kơ ama. Kar kaĭ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai lĕ. Tơdah ta hmâo tui duah, tơdah ta hmâo tui sem ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Sĭt nik tơlơi anai ƀu hmâo phara ôh, pơrai răm kơ ta pô. Laih dơ̆ng ta či ngă hlŭn arăng nanao. Anŭn anai mơi pơdơ̆ng đĭ hăng tơlơi pơhing Dega News, laih lu kơ tơlơi pơhing pơkŏn dơ̆ng. Kiăng kơ ană ƀuôn sang ta thâo krăn, laih ƀuh pơklă, lăng pơpơñen kơ bruă kơ ta tui ngă. Anŭn yua dah kâo ƀuh lu hơnai kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ, anŭn kơ ruai lu wơ̆t. Plŏm ƀlŏr mă pơhiăp Ơi Adai gơ̆. Ta ƀu kiăng ngă ôh ñu lĕ, ta iâu lĕ kiăng yơh. Ih ƀuh. Anŭn ta pơmĭn lăng wơ̆t. Ta pơmĭn lăng abih bang tơlơi ta đaŏ. Ta lĕ ta đaŏ Khua Yêsu, đaŏ Ơi Adai, đaŏ Khua Yêsu lĕ đaŏ Ơi Adai anai yơh. Khua Yêsu djai laih kơ ƀing ta. Djai yua kơ tơlơi soh ta hmâo ngă laih. Mơ̆ng đưm đă hlâo adih. Anai ta thâo mơ̆. Rơnŭk Yêsu ñu hơdip ƀơi ala anai Ơi Adai ñu trŭn ƀơi ala ñu mă 12 thŭn ñu mă bruă. Hơget bruă ñu ngă. Ta thâo mơ̆. Anai ñu wơ̆t kâo wơ̆t ih pô hlơi đaŏ pô anŭn lăng thâo. Khua Yêsu ñu trŭn ƀơi ala anŭn. Mă 12 thŭn ñu đuaĭ hyu mă bruă anŭn lĕ hơget bruă ñu khŏm pơdah bruă ñu ngă. Hơget pơdah ñu bruă ñu ngă. Ñu iâu lĕ hă ƀôdah ñu rơbat hyu. Anŭn brơi ta thâo, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih lĕ đaŏ, đaŏ kâo. Đưm dih đaŏ lu đưm dih. Ñu iâu tơpul ñu anŭn Hồi giáo La Mã ñu iâu anŭn. Đaŏ hlâo kơ anŭn laih. Lu pơmă. Samơ̆ truh Khua Yêsu trŭn ƀơi ala anai hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ñu či hmâo tơlơi phrâo yơh. Tơlơi đaŏ. Hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi pơklaih. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta ană mơnuih ta kâo pô lu mơnuih ră anai tŭ čruk jơlan. Tơlơi anai biă mă kâo ƀu năng hiăp, ƀu năng ruai hăng ih ôh, ană tring plơi pla čar kơmar. Yua ră anai kâo ƀuh anai lu kơ met đa ayŏng đa adơi đa wa, lĕ lu Yuan plư. Hĭ ngă Yuan plư anai ta lĕ ta kơdơ̆ng sa tơlơi đaŏ, Yuan ngă tơlơi đaŏ lu lĕ sang jơnum lu lĕ ñu ngă. Mơ̆ ƀiă ôh. Ih lĕ tôn giáo ñu tôn giáo mơ̆ ñu. Ih lĕ nhân quyền ñu nao nhân quyền mơ̆ anai yơh. Ih ƀuh mơ̆. Ñu lĕ, ih lĕ người dân bản địa ñu bản địa mơ̆ ñu lĕ người dân bản địa mơ̆ ñu. Tui lĕ ih nao. Yua anŭn, tơlơi anai gơmơi kiăng tơlơi čun, hăng tơlơi ră ruai, ta thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ đôč djăp yơh kâo ôh met wa. Đaŏ, lĕ ngă, lĕ krăn, tlâo mơta. Ih dưi yơh, ih thâo ƀuh yơh. Tui kâo ƀuh, wơ̆t ih ƀuh kar kaĭ mơ̆n. Khua Yêsu Krist trŭn ƀơi ala anai ta ƀuh hiư̆m pă, ñu ƀuh sa čô bum ală. Hiư̆m pă pô bum ală anŭn. Ơ Khua, ơ Khua, ñu lĕ, ană Ơi Adai. Ih pơhlao ƀu kơ đa, ih ƀuh mơ̆. Ñu rơkâo lah. Yua hơget kơ tơdah Khua Yêsu ñu nao ƀơi anăp Khua Yêsu ƀuh mơta bum ală, ơi Khua Yêsu ƀu hmâo anŭn iâu hiư̆m pă. Khua Yêsu pơtlaih brơi mơ̆. Khua Yêsu hmâo pơtlaih brơi ñu ôh. Ta brơi thâo anŭn met wa, mrô sa hiư̆m pă. Ñu rơbat mơ̆ng lŏn đĭ ƀing rơwen rơbô čô kiăng. Pô dŏ rơkâo tian. Ñu mŭt ñu dŏ ƀơi pơmăng sang jơnum. Rơwen lĕ bum ală. Ñu iâu lah. Ta lĕ ta đaŏ đôč ta ƀu kiăng iâu. Ta đaŏ đôč ta ƀu kiăng ngă. Ta đaŏ đôč ta ƀu kiăng nao ta lĕ tui. Yua anŭn yơh met wa, kâo pap ñe. Tơlơi hluh ƀing mơnuih pơkŏn kâo ƀu thâo ôh, tui kâo pô kâo ƀuh anŭn. Lu mơnuih thâo klă tơlơi anai. Tơlơi đaŏ hiam mĕt wa, tơlơi đaŏ hmâo tơlơi gum gôp, tơlơi đaŏ hmâo tơlơi pơklaih. Ñu iâu, kơ̆t ñu iâu. Boh hiăp Ơi Adai djă kơ tơlơi čang rơmang. Ñu iâu Kinh Thánh mang lại hy vọng. Kiăng hy vọng kơ̆t ñu hmâo, ñu hmâo về đức tin, anŭn kah ñu hmâo hy vọng. Đaŏ lĕ khŏm hmâo ană kơnang, anŭn kah hmâo tơlơi pơklaih. Anŭn kâo ruai lăk lĕ dơ̆ng kơ Yêsu nao ƀơi anăp anŭn lĕ rơbat ƀơi anŭn kah lan ƀơi lan anŭn lĕ lu mơnuih. Sa čô bum lă hmư̆ arăng lĕ Khua Yêsu lah. Ñu tơƀuh mơta ôh. Ơ ană Ơi Adai ñu lĕ ƀuh yơh. Ih pơhlao, ih pơsuaih kâo đa tơlơi ruă hiư̆m pă. Khua Yêsu pơklĕ tơña, hơget ih kiăng kâo ngă brơi kơ ih. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ñu lĕ, ñu mĭn lĕ, Khua Yêsu mĭn lĕ, kiăng tui ta lĕ ƀing ding kơna ñu, ñu gah pơmĭn lĕ ñu rơkâo prăk yơh, yua ñu dŏ rơkâo tian lĕ, mĭn rơkâo prăk. Ƀu hmâo ôh, ñu rơkâo kiăng Yêsu pơhlao brơi mơta ñu, kiăng ƀuh bơngač. Hiư̆m pă, Khua Yêsu hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ Khua Yêsu tăm tơŭt iâu lĕ. Brơi ih lăng ƀuh klă, ƀu hmâo ôh. Khua Yêsu mă mơnuih lŏn. Laih dơ̆ng, čuh ia bah ñu, sư ƀơi mơta pô bum lă anŭn, jing hlao yơh. Anŭn hiư̆m pă ñu lĕ. Nao bĕ ngă kông lan mơnuih pơkŏn brơi thâo krăn kơ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ ih pơklaih ih ñu lĕ. Pơ ta anai hiư̆m pă mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta pơmĭn mơ̆ hă tơlơi anai. Abih bang boh hiăp Ơi Adai ñu kiăng minh họa brơi ta thâo. Ră anai lu, hơnai lĕ đaŏ kơjăp đaŏ ngă lu wơ̆t phung sang Ơi Adai yơh. Ta đaŏ mơnuih lu anai kơ thâo krăn Ơi Adai, thâo krăn ta đaŏ. Ta ngă phung sang hiam anai yơh. Ơi Adai dŏ mbĭt, Ơi Adai ƀu djơ̆ ñu dŏ sang hiam ôh mĕt wa. Boh hiăp Ơi Adai ñu lĕ kâo lĕ rĭm čô ta thâo, pă anih nao, hmâo dua rơčô kâo či dŏ mbĭt pơ anŭn. Samơ̆ abih bang bruă hăng pran jua, thâo kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Anai lĕ bruă kar kaĭ mơ̆n, tơdah lĕ lu ayŏng adơi rơbê, ta anai đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai pap brơi laih kơ ta. Ta mơnŭn anai ta kơnơ̆ng đaŏ anăm ngă bruă hơget ôh ñu lĕ, ta soh. Ih ƀuh yơh. Pơ tơ ih ƀu kiăng ngă bruă hơget ôh anŭn yua hơget lĕ. Ơi Adai ñu rơh pơjing ta lĕ. Yua hơget Ơi Adai mơnuih brơi mơnuih ta mơnuih ruă ruê lĕ. Hơdră tơlơi phiăn Ơi Adai hiư̆m pă, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam mơ̆ tlâo. Bruă Ama ñu mơdê mơ̆n, bruă Ană ñu mơdê, bruă Linh Jang Bơngăt Hiam ñu mơdê mơ̆n. Samơ̆ abih bang bruă ha sa čô sa đôč. Ta anai kru mă phara lĕ. Tơlơi đaŏ lĕ ta đaŏ kơ bơngăt, tơlơi čang rơmang, hơget čang rơmang, čang rơmang. Djơ̆ mơ̆, ta đaŏ lĕ čang rơmang či djai. Brơi pô lĕ thâo kơ tơlơi anai. Hlơi pô đaŏ, kâo kah hmâo lĕ ƀing hmâo pô đaŏ ayŏng adơi amĭ ama plă khăp ih. Kâo lĕ hlơi ƀing pô đaŏ anŭn. Đaŏ gah Tin Lành ta anŭn. Kông yă kâo ƀu thâo ôh, tơlơi čang rơmang hiư̆m pă. Pơ đaŏ Tin Lành ta. Tơlơi đaŏ ta čang rơmang, tơlơi đaŏ čang rơmang, tơlơi djai hă. Ƀôdah ta čang rơmang hơget lĕ. Čang hmâo kiăng tơlơi rơngai kơ ta pô. Ta anai mơ̆ lĕ lu mơnuih đăt kơ hơi kâo ñu lĕ ƀing ih ta anai wĕ, ta đaŏ yua lĕ kiăng arăng mă lŏn ala ta kiăng mă tơlơi rơngai. Pơ Mi ñu đaŏ hơget ñu. Ñu lŏn ñu rơngai tơlơi ñu mơak tơlơi hơget ñu đaŏ. Ih ƀuh yơh, ñu đăt kơ hơi kâo anai. Anŭn yơh kâo pơhmutu kơ lĕ kơ ñu anai. Mi, Prăng, Jring, Jrai. Đe pơnah abih bang mơnuih lŏn ala anai. Tơlơi hơdip, tơlơi bruă mă ñu mơdê mơdê, sa phara phara, samơ̆ ăt hơdip sa đôč. Yua hơget kâo kiăng lĕ anŭn. Tơlơi Mi lĕ ñu đaŏ, ñu hmâo tơlơi čang rơmang kơ bruă kơ ñu, čang rơmang bruă kơ ñu mơ̆n. Ñu thâo čang rơmang ñu kiăng ƀuh kơ Ơi Adai, yua lŏn ala ñu rơngai. Samơ̆ ih thâo mơ̆ čar Mi hă. Tơlơi răm rai ƀơi anŭn mơ̆n, tơlơi soh mơgao ƀơi anŭn mơ̆n, tơlơi djai mơnuih ƀơi anŭn mơ̆n, tơlơi phat kơđi anŭn mơ̆n, tơlơi hiam ƀơi anŭn mơ̆n. Tah kâo lĕ biă anŭn. Lĕ biă mă mĕt wa, ih lăng čar Mi, mĭn lĕ anŭn, tơl ƀơi anăp Ơi Adai ôh. Ơi Adai ñu lĕ lĕ, abih bang mơnuih lu kơ iâu biă kơ ruah. Lu mơnuih iâu, ơ Ơi Adai, ơ Ơi Adai. Samơ̆ pô hlơi ngă tui, Ơi Adai lu ñu tui yơh. Yua anŭn tơlơi đaŏ. Tơdah tơlơi Ơi Adai pap biă mă, Ơi Adai pap kơ Ơi Adai ñu kiăng ngă, tơlơi ƀơi ala lĕ ñu hmâo hlung dơlăm, hăng plơi hiam lĕ. Ñu iâu thiên đàng với địa ngục lĕ. Yua anŭn. Đaŏ yơh, đaŏ đăm ngă bruă hơget, đaŏ, đaŏ yơh, yua lĕ bruă ta kiăng lĕ, arăng thâo yơh, pap ñe mĕt wa. Arăng thâo, arăng thâo, arăng thâo hơnih, arăng thâo đôč, ih ƀu nao. Arăng hmư̆ yơh ih, arăng thâo ih. Anŭn kâo ruai lŏk lĕ kơ bruă lŏn čar. Ñu bruă pơngăt tơm anŭn. Anŭn kơ bruă lŏn čar kơ kaĭ mơ̆n. Ta ƀu nao ôh, tơlơi Mi thâo lĕ. Tơm anŭn ƀing ta tơgơ̆n yơh, kơ bui ƀơ̆ng yơh. Kâo pơhmutu, kâo dua čô. Mơtô či kâo yơh, hmâo bruă. Pô čô dih hmâo bruă ôh. Kâo tơgơ̆n, mơtô ñu kâo tơgơ̆n mă kơ ñu rĭm kra pơ kâo, hiư̆m pă ñu rĭm mơ̆. Ñu mơ̆ ih dah ih ƀuh iâu, iâu, dah ih hmâo nao truh pơ sang ñu, ƀu kra pơ ih lah. Ih khŏm nao rơkâo, khŏm nao rơyuh. Yua anŭn, anŭn anai Khua Yêsu ñu hmâo ngă kơ̆ng lian wai ding kơna đưm đă rah hlâo dih sa čô mơnuih ƀun ƀin, bơnai blâo, djai ung. Hlơi pô đaŏ ñu tui duah tui anai ñu hmâo. Khua anai lĕ khua anai pô sat biă mă. Khua hăng tơlơi ƀơ̆ng ngăn mơtô ñu lĕ. Hmâo prăk kah ñu phat kơđi, ƀu hmâo prăk ñu ƀu tlah kơđi kơ ôh. Anŭn sa čô mơnuih ƀun ƀin djai bơnai blâo djai ung anai lĕ. Ƀu hmâo prăk kah sa sar kah kăn hmâo lơi. Hiư̆m pă? Ñu nao. Ñu nao wơ̆t ka dua, wơ̆t ka klâo, wơ̆t ka. Ñu nao, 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 anŭn hiư̆m pă? Pô phat kơđi hiư̆m pă? Ƀuh ñu lĕ. Pô djai ung anai lĕ rĭm ai pơ kâo. Tơdah kâo ƀu nao pơkra brơi kơ ñu, ñu pơrŭng kâo, pơrŭng kâo. Kâo nao pơkra brơi ñu wĕ, ñu đuaĭ kâo. Ñu đuaĭ hĕ tah biă mơ̆ng kâo, ih ƀuh yơh. Kơ̆t ñu kiăng pơhmutu anŭn. Ñu lĕ pơhiăp Ơi Adai hă, ƀu lĕ gah tơlơi răm mơnuih tơ anai. Ta jing mơnuih ƀun ƀin. Mơnuih ƀu rin ƀun, tơ hmâo amĭ ama, tơ hmâo kơnung djuai, ƀu hmâo pô hlơi či kiăng. Pô phao ta kăn thâo pơkra anai. Ih ƀuh yơh. Teh dâo ta kăn hmâo mơnuih ta ƀiă mơ̆n anai. Tơlơi thâo thai, tơlơi rơgơi kơnuk kơna ta kăn hmâo anai. Ih thâo čar Mi, Mi hă anai lŏ dah ih thâo mă pran ñu. Ih thâo kuh kâo ñu rĭm mông, ñu či pơkra brơi kơ ih. Kơ bruă lŏn čar ih pô. Hă anai hiư̆m pă Mi ñu ơ ñu ƀă ih. Pô dih nao gŭt, pô dih nao gŭt, gŭt sa sa đôč. Samơ̆ anai tơlơi pơmĭn ñu, pran jua ñu pih kơ Yuan. Yuan brơi prăk ñu hŏk yơh. Ñu ƀu nao lah. Tơdah anai ta lĕ kâo tơgơ̆n Mi iâu lah kâo. Mơi nao pơdah kiăng yơh Mi ơ yơh Mi gŭt yơh Mi lĕ mă bruă gơ̆n Mi iâu anai mơi nao kra bruă anai. Pap ñu yơh. Tui kâo pơhmutu sa čô bơnai blâo anŭn ta anai. Amĭ ama kăn hmâo, prăk mah kăn ƀuh. Kơnung djuai kăn lu, tơlơi rơgơi kăn hmâo ôh. Tơdah ta nao mă wơ̆t tơgơ̆n Mi tơkra tleh mĕt wa. Ta nao, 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 nao yơh. Mơguah nao tlam nao, hiư̆m pă, ƀiă Mi ñu ƀu năm tah, pô phat kơđi dih. Ñu lĕ dah kâo ƀu nao pơkra brơi kơ ñu pơrŭng kâo ñu lĕ. Kâo či dŏ wih, wih ƀơ̆ng, čem mŏ ană kâo ñu lĕ, gih pơrŭng kơ mai. Ñu pơrŭng mai kâo nao pơkra brơi ñu wĕ mơsir. Anŭn kơ ñu bruă đĭ čar anŭn đa yom mĕt wa. Pô kiăng tơ ih hiư̆m pă lĕ ih pơmĭn lĕ. Bơnai blâo anai lĕ. Ngơ̆t anai ñu ruai kơ pơngăt hă ƀôdah kơ sar anai. Anăm brơi ta thâo kră klă tơ anŭn yơh. Anŭn anai tơlơi kâo tlaih čun tơ anŭn mĕt wa, ñu anŭn ƀôn sang. Pih pang bruă ta khŏm nao, khŏm ngă. Anăm mĭn lĕ đaŏ ih djăp kâo. Ih đaŏ ih khŏm ngă. Tơpul sang hră ƀu djơ̆ ôh. Arăng yap ih hă, čơđai sang hră ih dưi ngă anai hmâo lah. Hrăm, tơlơi lông lăng lu. Čĕ ih mơ̆n anai, anih sa truh anih 12 dih. Hlâo ih hmâo bằng cấp 12 ih hrăm pơplông mơ̆n. Tơlơi đaŏ hmâo phara. Ta ră anai pơplông ră anai. Kâo. Ră anai mơnuih dang mơnuih ka thâo krăn ôh, ayŏng adơi. Khă dah ñu lĕ čŭt sum yâo ao jăk. Mục sư lah, ih ka thâo krăn ôh, ih krăn mục sư. Mục sư ƀơi anăp anăm mơnuih, mục sư ƀơi anăp Ơi Adai ka ôh. Yua anŭn, có thể ih thâo hiăp lu. Tơlơi hiăp pih pang thâo sơsel đôč hiăp. Ngă tui anŭn ta ƀơi anăp mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo. Leh, ngă tui. Samơ̆ hiư̆m pă, pih pang khŏm ruñ, khŏm gir. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni pih pang mĕt wa. Anŭn tơlơi kâo pơhiăp. Tăp năng tôm nôm, đaŏ tôm nôm ôh, ta hăm mơ̆ng bit, pih pang wơ̆t kâo hŏt ih. Tơlơi ră anai ta mă bruă kơ ană ƀôn sang, ƀu djơ̆ ta mă bruă kơ pô hlơi ôh. Anăm kơdŭn ôh, kơ nao yơh. Tui kâo lĕ čar Mi hă anai, sat ƀơi ñu, hiam ƀơi ñu, pơdrŏng ƀơi ñu. Kra kơđi ƀơi ñu mơ̆n, mơnuih lu ƀơi ñu mơ̆n, rơgơi ƀơi ñu mơ̆n čar Mi hŏ. Samơ̆ tơdah ih thâo mă pran ñu, ñu djru pơ ih. Hă anai lĕ pih pang bruă pran ñu pih kơ Yuan yơh, kơ̆t Yuan hiăp ñu mơ̆n. Yuan hmâo prăk lĕ. Pơ ta mơnuih ƀun ƀin, mơnuih rin ƀun. Djai amĭ ama. Luč kơnung djuai hiư̆m pă. Ta kơ nao yơh, nao mơguah nao tlam nao, mơguah nao tlam nao, anŭn yơh. Arăng hmâo prăk. 4000, 5000 wơ̆t rơmut. Ta hmâo 100 ăt dưi nao mơ̆n. Ta ƀu dưi nao ôh pơ̆k trực tiếp hră ta lĕ nao. Rơnŭk ta anai thời buổi anai 4.0 laih. Ĭt Gmail dưi mơ̆n, văn phòng anai văn phòng adih, lu lu ih nao. Tui ayŏng adơi mơi dŏ pơ Thái anai ƀu, dŏ đa 4 thŭn, đa 3 thŭn, đa thâo tơlơi Thái, đa truh anai dịch sang jrao tơlơi Thái ƀu yơh. Đa nao sang jrao čar Thái, pơblang tơ čar Thái, đa mŭt văn phòng UN, pơblang văn phòng UN, ƀu yơh. Pơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla dŏ čar tač rơngiao dih hiư̆m pă lĕ, đăm ƀu thâo tơlơi Mi, thâo ayŏng adơi, ƀu djơ̆ ƀu thâo yua đa ƀu hmâo yua. Rơgơi sơsel đôč ană mơnuih Ơi Adai brơi ta. Bơni kơ biă wang, hlâo abih mông laih ayŏng adơi ah, kâo pap ñe, kâo hmâo mơ̆ng mông mơi ruai ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo. Dega News anai kiăng thâo kơ ta ƀing mơnuih, kiăng thâo klă tơlơi anai. Kâo hơ̆k mơak ƀing kơ blang ayŏng adơi.